Нөрүөн нөргүй буолуохтун! Аҕыйах хонуктааҕыта биһиги Илин сурунаал редакцията Гаврил Андросовтыын саха биллэр суруйааччытын кытта кини дойдутугар Баайаҕаҕа сылдьан киирдибит. Биһиги сүрүн сыалбыт саха ытыктыыр, таптыыр дарханын Мандар Ууһу кытта көрсүһүү, сэһэргэһии. Борис Федорович бэйэтин биир дьиксинэр санаатын саха дьонугар тириэрдэргэ анаан видеоҕа суруйдубут. Истиҥ, баһаалыста, кини этиитин. Биһи үрдээх дьикти кэмҥэ олоробут. Ол тугунан дьиктини диэтэххэ, улахан омук сабыдыалынан кыра омук хаттах сүтэрэ көстөр кэмҥэ сир үрдүттэн бу кэмҥэ олоробут. Аҕыйах ахсааннаах дьон олоҕо туга барыта улахан омук хайдыытынан халалларын көрөр кэмҥэ биһиги олоробут. Хатаан олорботоххо сүрдээх дьикти кэм, биирдэһинэн көрдөххө кыра омук сүтэр кутталлаах, иннинэн тылын-өһүн, өйүн-санаатын сүтэрэр кэмҥэ бу кэлэн олоробут. Дьэ ол иһин бэйэбит оҕолорбут, ыччаттарбыт бу бары дьоммут-сэргэбит бэйэбит тылбытын, өспүтүн мөлтөтөр, сүтэрэр кэммитигэр кэлэн олоробут. Өйдөө дьикти кэм бииринэн туох даҕаны этиһии, охсуһуу, аймааһын, эстэр кэм көмүскэниилээх иһин буолуохтаах этэ. Тоҕо эрэ дьикти баҕайы оннук хамсааһын суох курдук. Ол гынан баран биһи оҕолорбут, ыччаттарбыт тустарыгар биһиги саха омук кэскилин иннигэр туруулаһыы кэмэ буолуохтаах этэ. Биир да киһи аймаммат, биир да киһи ытаабат-соҥообот, охтон бүтэн эрэр омукпут диэн ким да санаабат дьиктилээх. Тоҕо диэтэххэ, тыл сүттэҕинэ омук эстэр. Бу омук өлүүтүн кэмэ буоларыгар тиийэр. Олус ыарахан кэм, ону тоҕо эрэ биһиги оннук санаабаппыт уонна ыараханнык санаан биһи көмүскэммэппит, хамсаабаппыт, өйдөөбөккө да хаалабыт курдук. Дьэ ол тоҕо оннугун ким даҕаны өйүгэр оҕустаран көрбөт, эстэн-быстан, сир үрдүттэн сүтэн эрэр омук буолбатахпыт диэн биир да киһи аймаммат. Тоҕо оннугуй? Дьэ, тоҕотун анаан быһаарыахха наада. Бу омук омук дьылҕатыгар быһаарыылаах кэм кэлэн олоробут. Ону тоҕо эрэ дьэ иэдэйэ-куодайа эстэн эрэбит диэн ким да санаабат. Тоҕо оннугуй? Мин онтон наһаа долгуйабын, биһи саҥата суох, омук быһыытынан суох буолан хааллахпытына олох чыып диэн көмүскэнэ сатыыр киһи тоҕо эрэ истибэт, иһиллибэт. Дьэ ити тоҕо итиннигий? Мин киһи аймаммат. Мин онтон наһаа долгуйабын. Арааһата бу хаҥата суох курдук уу чуумпутук. омук буолан өлө аалабыт, кыһалҕа суох. Ол буоллаҕына хантан көрөбүтүй диэтэххэ, доҕоттор, биһи оҕолорбут, ыччаттарбыт сылдьаллары да сылдьаллар, олороллору да олороллор, аспыт үөрбүт баар, туох баар дьиэбит уппут барыта баар, бэйэбит баарбыт. Ол гынан баран биир дьикти баар тылбыт сүтээри гынар. Дьэ доҕор, тоҕо ким даҕаны онтон аймамматый, тоҕо барыта уу чуумпунуй? Дьэ бу баар, мин саамай долгутар ити. Ким даҕаны ытаабат-соҥообот, аймаммат, биир да киһи туруулаһан көрбөт, барыта үчүгэй баҕайытык олорор кэм курдук үчүгэй баҕайытык олоробут. Дьэ ити олох биир да киһи аймамматый бу омук быһыытынан эстэн эрэрбитин санаатахха. Дьэ ол баар ыарахан, хаамыы ыарахана. Утутар эмиспиппит хайаабыппыт бары. Дьэ ол баар. Оннук буолла. Барытыгар эбиссибит ту, хайаатыбыт ту. Мин бу дьулайарым, ханыырым ол. Дьэ доҕор, эһэ анаан көрүҥ, хас тыһыынча сыл устата хаҥарбыт тылбыт-өспүт, өйдөөбүт, өйдөөбүт санаабыт, биһиги олоҥхону айбыт тылбыт бу хасыс бохулаалы. И тоҕо ким да долгуйбатый? Мин саамай унаарарым ити. Ама бурдук үөрэн-көтөн, үөрдэ үөрбүтүнэн өлөн эрэбит тугуйду. Ону курдук. Уонна ким да долгуйбат. Мин онтон үрдээҕин дьиктиргиибин. Ол дьиктиргээн дьиктириибин дьиктириибин бу дьону өтөлөстөөрү соруйан таҕыстым. Ити курдук.